Chomkre hini sar ahithi Longchap ahithi along hithi pamjai ase karklipon. Nijang Karbi Anglong arlo North Hongkram along pini adap porphai kep ra chitim apor malom Longchap ahithi along hithi pamjai se karklipon. Lapen labangso ahithi pamjai ase kopi athesi karklipon nangkok ma, lake labangso ahithi along kasiksak thangnat kepavedet lapen chojor cholan bepar atum anta kemesenji aphan pusi arklipon nangkoklo. Lapen lapu MP Horen Sing Bey sitame alangli havar hapat nimrokom kachinghon kethe parpik ajok aning keme pen chetongdun. Lapen Longchap ahithi along sitame ansose kepachingthur asai amo sitame klemponpo lapen non hithi pamjai ase karkli adim sitame payment mate thirthe pen paibiri boundary wall prapjin pen kimpiponpo puta pini hithi pamjai along rat aphan lamchak chipitekang. Lapen pini labangso ahithi pamjai ase karkli along kachetongdun lake Rondhiram Kro lapen Bronson Ingti. Halapu se karkli sitame me-et mephun lapen angthin angphor lapen vomut vokan lapen lapu hanve sitame mitpon-et saide lapen kurusar pen pherangke athengno pachinidun ateng ke hithi tin along sitame lapuson se charkli rep nangji anlote chojor cholan haihui sitame mephun me-etpo, chebohong chehuri sitame ing-arpo, pherangke atum athengno nangchethandun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report. Thanik tha. Oh, neli men abangke Dhaniram Ronghang, neli pu longri along ke longri asar asonsi kilinpo. Lapen laso ta neli punu lo, neli punu alar kurusar lapulo neli mulo. Neli pu hoi pen non akleng lo, lasi laso kurusar asap chinidun pusi neli ta adung karju ateng than lo. Nangli labangso pini ala hithi pamjai along akurusar lo di. Tangte pini labangso hithi pamjai along karkli la vomut vokan aputhak nangli nangthan pontha te. Vomut vokan jitu nelitum aphan kang karkli along ateng pulote pini thang akesung ave vomut vokan lapen hala angthin ang-ang kadokave ta itum arnam kitap pu do. Bi angthin kelang anta la mesen lapen pini avi kethai ave lapen pini amek anu lason ave. Lapen bi kethu ta apu ta dak iri lo parikhat, wan ro vokan anta parikhat. Lasi laso ateng pulote kedamtang aphrang kurusar pen keklem ateng pulote non aphrang ta la non pini kani siang bong ke laso pu abojar along thang kesung ta avedetji nelitum sose nangpadam. La hithi pamjai lake ala ahavar tin along tong, bojar tin along tong karkli dampo ma nangtum mate nangtum along ko-ansi la hithi pamjai karkli pon ta? La Lumlarong longri ke bortoman itum ke longni. Longni si itum keklem ponlo, Vothlangso bojar lapen dak Longja bojar la kaku pen aklengsi lo, bojar akleng ke Vothlangso lo, itum Lumlarong longri. Lapen Lumlarong longri lo, lapen ke dak abang ke second asonsi lo, aphi thulo dak abang adun thulo. Lasi longni tong ta itum ke laso hithi pamjai ke itum Lumlarong longri ke lapu longni han non hithi pamjai bom. Lapen longri kaprek kaprek do, la ta abang adiuri kaprek lo. Jongsi la nelitum matha halatum chinine-ji bot kadokave amen amun chinine bot itum have pe longri puno, maha longri puno, jongsi kurusar aphan hang pule itum klem dam un lahai da. Itum Lumlarong longri ke ako pen nelitum aphu ahut pensi adiuri lo, lapu ta nelitum asomar atum ta klemdun bom lo. La hithi pamjai along lake, ba longri hisap si lo bo nangkechodun la long la lake so lapu lo kadokave Chinthong Amri kadokave ta nangchot nangchetongdun melo. Lapen asem ahom kadokave ta nangchetongdun melo, nangchodun melo, lapen itum la longri longpat aphan ta itum ta laso man apeng ta pipon. Itum longri longpat ta itum chingthum kecho ta angthun abang ke. North Rongkhang. Oh, North Rongkhang mane North Hongkram along hithi pamjai ase karkli pu, mane la hithi pamjai mane kopi ase lo labang ke? Pini mane ladak Lumlarong Ronghang alongri dak Punibar bojar along hithi pamjai pu nangkok ke, dak hithi arnam binong ke G Bok adovan hala lo. La G Bok arnam kopi abang lo ma, G abang lake monit aji. Monit aji dak kenam lapen ke ako kejor lahai hui amonit atum aphan aning kapangsam dam lapen ke aning kaparong dam, pachebong hedaji, pahori hedaji aphansi ladak G arnam Ningkan isi pen, ningkan hini pen, batai isi isi nelitum klempi nangkok abang. Ningkan isi pen ephong ma? Ningkan isi un te, ningkan isi, ningkan vang le klem sitame labangso abang ke. Te sita hala habe atum, haden atum, jongsi butemen atum, chomasar atum, jongsi chingvai chingsai dolo pulote, ningkan vang si klem nangkok abang. Okay. Bojar arnam, soda, soda. Longri pen bisi ko la ji bok arnam abang si, arnam ahir kedo thu. Arnam ke pu, kove bantai si ba. Sitame la kove bantai si abang helo monit aji lo, la, dak, arnam kethenei arnam abang lo la. Neli kachini abang, mante ako nelitum pini dak ta klembomlo, pen Vothatlangso ta nelitum klembom la, bangso arnam abang. Ji bok arnam abang. Lapen pini la karkli ponlong la, kethat pon lahai abang koson ya vomut vokan abang ke? Vomut vokan abang ke la, ji abang ke avokan pare pra. Lapen ke dak ke, kove bantai si, pen aber abang ke van sirkep nai, bi abang ke pilongle dak abang ke. Bolok o kan si thap long sari. Lapu la avokan abang ke pare pra. Ini abang ke, lapen ako la thoi sor anatthu abang ke, avokan ta pare pra, lapen bi apu si ta pare pra. Lapen hala Rek Anglong arnam, Rek Anglong mane konte rat det Karbi kurpho, labangso kardom kardi arnam lo la, rek arnam thai arnam labangso abang ke la ta, kardom kardi pon ta mesen, pini avokan ta mesen, avokan ta pare pra, lapen ke ako bi apu itu ta pare pra, dak abang. Pen ako bi Karbi Langpi along abang ta, song ta, avokan abang ta pare pra lo, lapen ke ako bi angthin an ta me, amur akan abang pini abang. Nelitum arnam kardom abang ke pini abang ke mepipik lo, si nelitum, neli ahin ke chero da. Ahin pen pini labangso North Hongkram along, Hithi Pamjai along nangkejuidun labangso alamthe aputhak ke, the theni vet amen pachini pon tha. Dak, itum Karbi keplang pen name, Hithi kulat along ke, alongri tin along ta do, lasi dak Umlarong alongri tame, la ningkan isi pen, sek Hithi Pamjai pu, so ase akli pon. Hithi arnam. Hithi arnam aphan. Te so arnam aphan kardom pon alamthe pi ke lahelo. Te la bojar along kejor kelang atum tame, nang kachonam atum tame, dak ingsamjin pen kachonam kachojor longji aphansi Hithi arnam aphan kachordom pon do, laso angbong si ako longri arnam, Kohima arnam aphan tame ponlo, Rek Anglong arnam aphan tame ponlo. Lasi dak North Hongkram abojar along aphrang ke non la se kethai abang ke Phuli Kason si do, dak rat atum lo, bojar committee lo, lapen habe rong asar asar atum tame longle fill up nangji pu amatsi neli ahin pen tame fill up lo. Lapen non dak thekthu longlo, pini nangdun pen neli ako isi kamatha thu dolo, dak habe do, pinpo do, rong asar asar do, kethe keding do, lasi dak permanent isi ahem, hongpharla abang neli ahin pen prapjin pen neli dengponpo pusi, rusar pen nanglok habe pinpo neli lamchak chipi ponlo. Lasi non abang laso longle fill up er amatsi bojar angkang kathe-olo. Lapen isi abang ke lahelo je penang an ahavar ke bangso abojar pen hadi cover un. Lasi ahavar thedung an, lasi dak han tame hajat ahan tame nangtum vang pen chonam longji, dak ok tame lang ok ta ho, ko inglong ok tame, vo ta ho, vokak ta ho, kaprek kaprek a-ok tame vang pen chonam pon longji abojar thedung. Lapen isi ako kamatha atum abang dak Karbi pimar atum han achojor dun penang an aphai dolo, lasi alangtum aphan tame market shed kekim ponji aphansi neli chesik ponlo. Langkaijan malom RCC ring well alam hur kechodut adim Lumbajong Youth Team lapen Lumbajong VDC Chairman Bidya Sing Hanse atum kahumridam Langkaijan Festival katalon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Langkaijan arat atum aphan 100 NOS chechakponlo. Bangso RCC ring well non amat konatsi kehut ma kehuthe ma klardak alam kelongji aphan pini Lumbajong Youth Team, Lumbajong VDC Chairman lapen pherangke atum adim along an humridamlo. Non amat hum 71 NOS RCC ring well ke lang chosokbomlo. Lapen ketangte lang rong throk abang lake Longki Ingti, Kania Terang, Kathei Bajong, Joysing Phura, Longki Teron, SGB, Sing Teron, Himari Tisso arong lake Lumbajong Youth Team atum kelang charidunpo. Penap pen amat RCC ring well kepahut atum aphan ponsi puthot RCC ring well kepahut pangchengpon phitpo pusi Lumbajong Youth Team akonchunbang Harsing Hanse lapen AGS Thengbeng Engleng lapen Finance Secretary Enjoy Tisso atum than pachinipon. Documents chot, amen chot, keklem abangke, itum dak rong, local kesung youth atum dolo, lapen Diphu tame inut banghini atum tame alangtum kachoklemdunji pu aning hang atum tame alangtum nangklemlo, lasi alangtum Mohon Tisso aphan abangke just amen si heri chot, ahokpet keklem abangke alangtum je dak rong local youth inut banghini dolo, lapen inut banghini masi alang interest lo, lasi success si dolang pu tame alangli methang pen ko chechak thulo, pa success pon-eji aphan kadokave kelong pon-eji aphan si alangli chechak. Rong throk arong ketangte pu, koso arong de? Arong a-list do. Lake Longki Ingti arong lo. Lapen Kania Terang, Kathe Bajong Joysing Phura, lapen SGB Lang-etso arong lo, lapen Sing Teron Gaon, lapen Hemari Tisso arong. Latum abangke tangte lang. Latum mane rong throk abangke non tangte pin lang. Lasi non latum arong abangke non papatangponji aphan alang tame chechaklo, lasi penap dik angbong chengponpo kam abangke. Lalo. Latum la Langkaijan along rong 27 pu ma kedi? 29. 29. 29 angbong pen. 23. Ring ko-an ilo ton dolo? Total abangke 100 do, 100 angbong voi pita me alangtum jitu neli ke kachinidun ateng pote, lapu-an kisuman ke langslet ta kepon ta do, kisuman Langmili, kisuman 5 kilo son Diphu, kisuman son do he. Lason kadokave pen 100 ke heri lo. Langkaijan ahavar along si do-iklo. Itum pini jointly investigation kevang, lake itum Lumbajong Youth Team, lapente itum along do, lake Lumbajong VDC chairman, lapente pu SGB akehai ta dolo. Itum kevang nangkok ke lahenlo, kedamtang aningkan, Langpher Fest ahut, itum a-CEM abangke kejun alang, Langkai Fest, diak the Langkai Fest ahut, alang chechak kanglo hum 100 a-ring well pi pulo. Tame nini thom aphrang birta lo longkeklang, ketang ketangte laso alam si charbro sai si do. Lasi laso alam klardak aphan si nelitum joint pen nelitum investigation nang-iklo. Lasi non he joint neliphang ta VDC chairman akehai tame chechak-iklo. Ketangte arong an, rong throk dolang pusi pu, lasi ketangte arong an tame nelitum prapjin pen cheklempo pusi alanglitum lamchak pilo, lasi laso apot pen nelitum choro parlo, lapen ning ta ronglo. Lapen de nelitum ako isi alam puthuji, labangso hum 100 a-ring well lake itum Langkaijan ahavar arat aphansi panonglo apot. Kopi athe si itum Langkaijan ahavar pen angtan labangso ring well abang itum kepondet nangji ma? Konat, komat order kopi athe pensi laso ring well pondet ma, lake totally itum Lumbajong Youth Team ahin pen itum ningduklo lapen oppose lo laso apot abangke. Lasi lalo, lasi non kevangji lang ketangte rong throk along keklem kedam ponji aphan abangke kopi koson ma ke nelitum Youth Team pen tame itum mane mesen me itum lang charidunpo pusi pini nangtum theng nelitum lamchak pi-iklo. Dak ketang ketangte konatsi kesom nangji ma, konatsi ke-e nangji ma ke kadoi rong asor pen itum chingvai-ikpo, labangso alam abangke nelitum Youth Team ahin pensi initiative endunpo pusi nangtum theng nelitum lamchak pilo.